ខ្ញុំបាទសួរសាកសុំជំរាបសួរបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបាទខ្ញុំគោរពព្រះសង្ឃបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជាទីគោរពបានបាទថ្ងៃនេះកម្មវិធីអាជីវកម្មរបស់យើងគឺយើងជជែកគ្នាអំពីប្រធានបទកត្តាសំខាន់ដែលធ្វើឲ្យអាជីវកម្មរបស់យើងជោគជ័យហើយជាការប្រសិនណាដែលយើងមានកម្មវិធីជាប្រចាំរបស់យើងគឺយើងមានលោកអ៊ំសារាវុធដែលជាស្ថាបនិកនិងជាអគ្គនាយករបស់ក្រុមហ៊ុន USRV Group ជាបាទសូមជម្រាបសួរលោកអគ្គនាយកបាទបាទជម្រាបសួរលោកវស័កបាទសុខសប្បាយថ្ងៃនេះបាទសុខសប្បាយបាទថ្ងៃនេះយើងនឹងជជែកគ្នានៅក្រមប្រធានបទថានៃកត្តាសំខាន់ដែលធ្វើឲ្យអាជីវកម្មយើងជោគជ័យក៏ប៉ុន្តែយើងជជែកនៅក្នុងបរិបទនេះគឺយើងជជែកអំពីបទពិសោធន៍ជាក់ស្ដែង real experience របស់ក្រុមហ៊ុន USRV Group ដែលមានលោកអ៊ំសារាវុធដែលជាស្ថាបនិកនិងជាអគ្គនាយកនឹងចែករំលែកបទសុខបង្គោលផ្ទាល់ក្នុងការដឹកនាំក្រុមហ៊ុន USRV Group ដែលមានដំណើរការជោគជ័យមកទល់ថ្ងៃនេះបាទតំបងនេះខ្ញុំបាទសូមសួរលោកគណៈនាយកសារាវុធថាតើនៅក្នុងនៃក្រុមហ៊ុន USRV Group តើក្នុងនោះមានជាក្រុមហ៊ុនចំណុះប្រមាណក្រុមហ៊ុនទេបាទសូមជម្រាបជូនទស្សនិកជនរបស់យើងជាបឋមខ្ញុំអ៊ំសារាវុធសូមគោរពនិងជម្រាបសួរដល់ទស្សនិកជនដែលកំពុងតែទស្សនានៅពេលនេះបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះអ៊ំសារាវុធជា founder ជាស្ថាបនិកនិងជាអគ្គនាយកនៃ USRV Group ហើយនៅក្នុង USRV Group របស់ខ្ញុំនេះគឺមាន3ក្រុមហ៊ុនបាទដែលក្រុមហ៊ុនទី1គឺជាក្រុមហ៊ុន USRV International Business Consultancy បាទដែលផ្ដល់សេវាកម្មទៅលើប្រឹក្សាយោបល់ផ្នែកខាងចុះបញ្ជីបង្កើតក្រុមហ៊ុនថ្មីនិងស្នើសុំអញ្ញាតបានផ្សេងផ្សេងដែលតាក់ទងជាមួយនឹង business ហើយផ្ដល់សេវាកម្មទៅលើការប្រកាសពន្ធបាទនៃគណនីហិរញ្ញវត្ថុបាទនិងសេវាកម្មដែលពាក់ព័ន្ធផ្សេងផ្សេងទៀតពន្ធដារអីផ្សេងផ្សេងទាំងអស់នេះបាទហើយក្រុមហ៊ុនទី2គឺក្រុមហ៊ុន Sunny Logistics ដែលផ្ដល់សេវាកម្មទៅលើសេវាកម្មដឹកជញ្ជូនទំនិញនាំចេញនាំចូលក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបាទហើយរត់ការកយដើម្បីបងពុនកយបងអីនឹងសម្រាប់ទំនិញដែលនាំចូលមកក្នុងប្រជារាជកម្ពុជាឬក៏នាំចេញបាទហើយក្រុមហ៊ុនទី3របស់ខ្ញុំដែលទើបតែបង្កើតក្រោយនេះគឺជា USRV Realty Group ដែលផ្ដល់សេវាកម្មទៅលើអ្នកងារចលនាទ្រព្យបាទទាំងអស់នេះគឺស្ថិតនៅក្នុង USRV Group របស់ខ្ញុំបាទបាទសូមអរគុណណាស់បាទនេះគឺជាក្រុមហ៊ុន3ដែលជាក្រុមហ៊ុនចំណុះឲ្យអ្នកក្រុមហ៊ុនរួមធំមួយហៅថា USRV Group បច្ចុប្បន្ននេះគឺមានក្រុមហ៊ុន3ហ្នឹងណាបាទបាទដែលកំពុងតែប្រតិបត្តិការបច្ចុប្បន្ននេះបាទដែលយើងបានលោកអគ្គនាយកបានជម្រាបជូនទស្សនិកជនយើងអំពីសេវាកម្មរបស់ក្រុមហ៊ុនមួយមួយដែលជាក្រុមហ៊ុនចំណុះនៅក្នុង USRV Group នេះរួចហើយបាទប៉ុន្តែខ្ញុំចង់សួរថាអញ្ចេះពីរឿងដំណើរការក្រុមហ៊ុនUSRV Group ដែលមានក្រុមហ៊ុន3ជាចំណុះនៅក្នុងហ្នឹងខ្ញុំសង្កេតឃើញថាជាក្រុមហ៊ុនដែលមានដំណើរការបច្ចុប្បន្នសស្រាក់សស្រាំដំណើរការជោគជ័យដែរបើមិនយល់ទោះទេសូមលោកគិតយោអាចជួយជម្រាបជូនជាបទពិសោធន៍របស់យើងជាស្ដាយមិនថាតើដែលយើងមានជាកត្តាអ្វីខ្លះដែលដឹកនាំក្រុមហ៊ុនបានដំណើរការជោគជ័យមានដំណើរការជាប្រចាំការមកទល់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងសូមជួយបាទតកតងរឿងបញ្ហាជោគជ័យមកដល់ពេលនេះខ្ញុំមិនទាន់ថាខ្ញុំបានជោគជ័យប៉ុណ្ណាទេក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំខំប្រឹងនិងតស៊ូព្យាយាមពុកពៀគ្រប់ឧបសគ្គបានធ្វើឲ្យខ្ញុំមានក្រុមហ៊ុន3នៅក្នុងដៃនៅពេលនេះក្នុងរយៈពេលតែ3ឆ្នាំប៉ុណ្ណោះបាទ3ឆ្នាំដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើវិស័យនេះគឺខ្ញុំបង្កើតបាន3ក្រុមហ៊ុនតែម្ដងបាទខ្ញុំសូមចែករំលែកដល់ទស្សនិកជនបន្តិចសម្រាប់អ្នកដែលចង់បង្កើត business ថ្មីមួយដល់ខ្លួនឯងឬក៏អ្នកដែលគាត់កំពុងតែមាន business នៅក្នុងដៃរួចហើយប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនមានគំនិតរស់ស៊ីខ្លួនឯងជាការល្អមួយហើយតែពេលនេះខ្ញុំចង់បំពេញបន្ថែមនៅចំណុចមួយចំនួនដែលអ្វីដែលខ្ញុំបានដឹងអាចថាបងប្អូនមិនបានដឹងបាទតែបើសិនបងប្អូនដឹងហើយក៏បងប្អូនថាអឺអានឹងដូចគ្នាទេអត់អីទេបាទជាការកត់សម្គាល់បន្ថែមអញ្ចឹងជាការកត់សម្គាល់បន្ថែមបាទនេះជាការចែករំលែកបាទដូចខ្ញុំជំនាញអញ្ចឹងមិនមែនថាខ្ញុំជោគជ័យប៉ុណ្ណាទេប៉ុន្តែអាចថាចំណុចណាខ្លះដែលបងប្អូនអត់ទាន់បានដឹងបាទយើងអាចបន្ថែមបា
chẳng thể tiếp tục hướng ca rốc xì ở nhóm ai dễ chế tu tư bằng tích hai bàn dưỡng nghiệm mà mưa thả tay khi nhóm thư bàn nhận mệnh đại xa dương thư business dương rốc xì đối chế dương tư bởi dốt chân tư thư sống kriêm chân chân môn nâng dương lãng chức băng dương thử đăng ấy kì khlạc dương trâu triêm ấy kì khlạc dương trâu ba đăng bỏ làm viên small phum nó ngồi chụp ba loa sân bà mình chẳng nói châu tất tịch châu tất tịch bà chẳng dựng brief tất cả để làm chụp băng để mà đồ chẳng biết để làm chụp băng sầm rạp luôn dương để làm chụp băng dương ở đằng tí muối cô đã sợ trời mang dương tháng dạng mạch chẳng nữa nè bà hay dương thời prime vừa sai đồng với chân đẹp mang ok đăng bỏ small phum thật đăng bị mang đầu tiên bà đồng với đăng bị mang ngồi chụp băng hãy đăng bị cô đại dương tha trong tờ chặt mắng chặt mắng mùi nào thì để trong tờ chỉ kiếm mùi thì bây giờ okay. Trong tờ chẳng và đại sa dương dây lên từ chỗ đồng bằng nghe suốt nó gặp bóng ổn và chỉ cần cơ cáp triệt thiệp và chúng cá dương dây tới hiện chưa được tới phục bạn đã bóng ổn kịch chắc khi ông lưu cho ưu thơ sầm anh sầm anh mùi và quan chỉ sơ bạn này cao bình vô là sơ bạn này cao bình vô thế bạn chẳng không ca thuê business dương kê miên chức bạc hoặc kế và đã vậy để khi ban riêng bằng tích bằng tuổi màu bị hàng cơ rái và xong khi này tăng bì xì ô mà sửa lập một phong đáy và để quạt tay tại bóng hạt bóng riêng bì chủng nền này cả rô xí đàm miên tăng ốc miên đọc bì vẹn và chân tế khi đọ xe rộng trên bì bóng ông xe bà rá và đại quạt chứ sắp nâng CEO Master Club để còn bên chúng đi những sắp chứ không nâng việc tiện tôn hưởng thêm bọt dương thà ta miền cả ta ít khá nằm bên thôi ai chịu cảm giống chủ chụp chạy đại thần mục bà chỉ cả bật nà hai dương rô xì dương miên lôi mà nâng tu tới tay được cất thạ ai tỏ miên lôi ai bao gồm xì bàn nè chú có nẻ khá còn cất thắng thơ ca tích sân xong lôi bán nè miên lôi khổ khoán nâng bao rô xì bàn nè à lấy khi ông ưu theo xua lộ ngôn xạ thà ta miên lôi của man bạn ai đồ xì bạn tôi chỉ tu tới trong trong kịch mà cái lấy trong kịch hàng hơi nó có bay mơn đô la đấy chỉ ca sẽ mày bằng nhau nữa ok phần ta chỉ buộc nhóm miên ta công chúng ta mỗi của nhóm đồ xì bạn đây chắc đang bị công chúng ta mùi bà khi chắc đang bị công chúng ta cái cha mùi thế đại mình miên lôi đôi đó bay mơn đôi luôn sạn vậy đừng thì bà chân USRV khi chúng chắc đang muốn tôi bóng bị công chúng ta cái cha mùi thế bà hay ở miên đó bay mơn chân thì phần ta mà lúc mà chúng nó còn cất thắng tôi là con miền đọc mơn của ai họ xì bà này bàn tay dân đang hay ca bằng ca business mới việc chỉ càng nghề ca bằng ca business mới chỉ càng nghề bàn tay business nó ao việc đa đa hay nhưng cũng toàn a cất hưởng lại trở nên ao việc đa dân cũng ao việc bạn bay khai rồi có cả lạc khai bật cực tạm đồn chắc à ca đã thua business đang đa tới đúng không ạ viết chỉ đường mua tiền à ok ba tại business đang đa ban mà năm rồi có pi năm ba dương thời cất tha thở thơ mấy ai business đang miệt rạ chân này ba mình đấy vâng ba ba thở thơ mấy đâu mấy ai business đang miệt rạ chân này à đang đường mua tiền à ok ba ba thì mỗi tầm nào cả và ti pi thầm miệt rạ chân này chứ ba ok ba đầm nai ca sân ok ba ba và to pi đầm nai ca ban sưu lai chầm nai nhưng chầm nấu tục tục như bạn ấy dương thời cất pi thơ mấy ở miền Bắc trên này, ok, ba, về để Bắc trên này hai, thơ mấy ở sông Sóc cho bạn, thơ mấy ở sông Cung khi từ tôi qua, thơ mấy ở Rịch Ran, đã chui đón nhận được Tây Ban, chui đón sông Cung to được Việt Ban, anh đang riêng rất tập và bạn mùi tiền, ok, ba, chẳng thế, sản phẩm khi nhóm về khi nhóm sông chay đồng lệ, bằng tách bằng tuổi chạy to hướng à vậy để khi nhóm bán đằng, chẳng được không biết xử lý mối kiểm nghiệm cho bạn học kỹ, ok, ba. Nơi lưu lục dương này cứ sắp tầm mình chụp bạp. Chụp bạp thông mà chết chân nó cứ mình chụp bạp. Chân sự nghiệp business khi mình chụp bạp kê bỏ màn chụp bạp đấy. Bởi tạm để khi đấng thì kê hai thái chụp bạp cảm phó. Và chụp bạp cảm phó. Và mình cảm phó đôi sạc sản đấy. Và mỗi tiết cứ kê hai thái chụp bạp cảm bỏ má. Cảm phó là tí tí cảm bỏ má. Mỗi tiết cảm bỏ má. Và tí bấy kê hai chụp bạp mập hay bạp. Mà phây bài bà mà phây bài mà phây lơ bài sắp được không ạ bà mà phây bài sắp ok bà chấp bạc mới tiết cái hai thằng chấp bạc sầm mật khiếu sầm mật cả hòm ok bà sầm mật khiếu sầm mật cả hòm bà chân tế khi nông ca đại dương rô xì nè rô xì thật đăng thằng thấy chấp bạc do chấp bạc mùi ná mà ăn vọt bà bà
chẳng khi nhóm giải thác cho bắp nó bông hôn thấy cho bắp xây cái chết nơi hộp business của mình cho bắp đấy Đúng ba rồi. cho bắp nó đập bay cũng nó cô đã thay dương thở từ rô xì nó ở bị chụp chây Bà. ba bà dương ọt nhân cho bắp nâng thế dương ọt thơ tam cho bắp nâng thế dương ạc đa tới quên play rồi có khóc cô đã để dương chống trong Ok. phường ba ưu thế là cho bắp mà hay phải chờ Rồi. cái áo dương đau ca nghe mà hay còn tay rụng phân nó là tập hợp là bàn 80 rồi Ồ, càng nghĩ ta một phây đi. Bà dương thua cá thua ta một phây đi Bà, phần lập phó là còn trên tay là tập 80 hóa ở bán 80 rồi À, nếu cứ chỉ bao mà phây bác trong này chẳng Bà trong miền này chẳng Mà phây cứ chỉ càng nghĩ có phần 80 cứ chỉ là tập hóa Bởi chỉ luôn là tập hóa là dương thật thuộc bàn Bà Thì, Hay ưu đó là bà cho Căm bộ mà Bà Ưu đó cho bắp căm bộ mà Bà Cho bắp căm bộ mà này cái trong giấy thang Bà dương thua ấy Áo dương sẽ lanh vì ở khăn Ok, bà Bà ao dương sờ lanh về khăn dương chưa được rồi business nữa bà dương sờ lanh về khăn mong đồ đặt mỏ bà chị bắp cam bà má cam bà má đây đây là biểu sắt cam bà má nữa mày bà sạt cam bà má dương mới thắt cam bà má quạt mạch luôn quạt tút mùi để vật tay quạt miên rôm à rôm quạt rôm bà tút la khăn mẹ tên bà bánh phút bà nó bánh mẹ bà bánh mẹ bà chặt một mỏ bà chẳng hạn đấy bà quạt sờ lanh khăn hay quạt bà cài đây sao quạt miên rôm quạt chưa bốt sẹo bà trong khuyên khla cầm sát cầm má cầm của rõ bà nè bà rồi xa rô mà chỉ nghe những ngang chung mình nâng hai chân anh ấy khi cho bọc cầm của mà hay cho bọc sở mọt khiêu cho bọc sở mọt cả hôm cho bọc tự ổn nốt đời xa mình chỉ vẹn training chân tí khi ông còn tự lưu dõi đăng đăng này phần tay nó bên khi ông lưu do cho bọc mũi cứ hay cho bọc cầm cầm hồ đại là bọn ôn tôi sẽ đặt chốn nghe những vô lưu kế và cho bọc cầm hồ Vậy bà xúc mà là nhanh tích bì lô kia này chú này khi em sẽ đọc mơ tới này vô ở tận đây vì chế cam bảo má tiện tôi nó business chia sẻ đấy nồng tận năng chủng nuôi chia sẻ đấy tôi biết chế bắp trang khi mà cái mà tôi vô cái này tận năng cái đó bom bom xong là chẳng này sao chúng tôi bị chết đấy mà thầm đã business ở chủ nghiệp bom ổn định dương mệnh tha thôi business làm bây tại prạ chân anh mùi mà một cột tê bà hai bà sân cho bom ổn thôi business làm bây tại prạ chân anh mà một bom ổn ai nó bóc bong chào business nên okay. hai business nó ai nó prạ chơi bà chẳng muốn đồng bông phôn chưa được vô business mỗi năm mà phớ rồi chỉ việc cam nam mỗi mà bà co bà chỉ việc cam bông phôn trời xua luôn anh sân tha ta ở chỉ việc cam đó trời chặt chỉ mùi dương ớt ok bà dương sờ lánh việc lăng vào bên này bà sân chỉ dương rô mình khơi thả business nâng đại dương sờ lánh việc lăng thế bà bông phôn về nam mùi chụp bà nhà bông phôn bỏ bông với cho đời nghỉ ok bà chẳng cho bắp cam của máy thì ta thử sờ lánh cái khăn bà cứ cái lấy nâng bà cứ sờ lánh bị sờ nó khăn tại mình đó bà này ta không cho mùi nâng ô đồ hạt ơi nẹ chùm riêng bà nẹ chùm riêng có bị sờ nó mùi đây bà quật sờ lánh sờ là bắp khăn mẹn tên tôi chỉ ớt lôi cái đó của quật đào spi guitar mùi tờ hổ khủ đàm bay bằng riêng quật đây ok bà tôi chỉ ớt lôi chim tao đúc của quật họ bị thi thử mạch tờ chơi riêng là kia đấy, đấy sao quạt sờ lanh hay tôi chỉ kia đó, ai quạt vào mán của quạt vô đấy quạt ọt cất ha, ấy, ban vào mán quạt thấy quạt sờ lanh quạt tờ sân mà quạt tờ sân, chân business thì mua cứ thở phai ro tha ảo vây để dương sờ lanh bằng phật ba mẹ thà khơi cái thứ ban miên ban dương trong là thứ đôi kia chân ban này dương đừng nghe bao bong trao sầm khán cứ sờ lanh không không khôn đường sân ba chân cứ chụp bắp cam vào má cứ bẹn này ok ba thở thưa tha muốn đừng rơi business thở quay cất mưa tha business mùi ná đã xong sớp nâng sở mặt tập hiệp khuôn dương đã xong sớp cho mùi nâng chất phó dương bà anh đang hai cái dương mà anh bỏ bằng cháu lên ok chân dương cầm nắp chân đẹp khác có tháng bây giờ miên lôi trong hồ sĩ xung quanh hồ sĩ ấy kì chúng các vị để con miên lôi hết nhưng xung quanh hồ sĩ ấy kì hồ sĩ bà chân anh mà anh trái bán này nâng ạ bà này chẳng lại đã tâm trái cứ dừng rô mục là bò nám mốt để dừng bình chân chất tìm hồn bà dùng tam chế bạc cam bà bà ok bà hẳn chứng dương mình nghe bóp bóng này bà ụ thì họ được khi nhóm riêng chụm nên cả nhạc nấy bà khi nhóm riêng chụm nên phốn bà hay ạ tạ trả rất khi nhóm mình ai tên lăng và đá bán đi cứ khi nhóm cho chất ca sở xế bà ca án bà thôi mất đau từ lưỡi ai cả xà cả nghĩa khi nhóm cứ xong xóp cho môi ở nâng hay khi nhóm cho chất bìa chẳng xong bây giờ khi nhóm miên công dân tơ cả chạm môi đời môn đồ bố khi nhóm bật cách business lăng thì mà này ấy cứ miên tờ công dân tơ môi rồi còn tại khi nhóm sở lãnh một đồ bố nâng bà nhóm sở lãnh một đồ bố nâng chứng khi nhóm không prang rô vì thi xác rô bà giác bằng khi nhóm bật cách mà đồ hỏa ngày nâng bà mà đồ bàn đổi hỏa ngày nâng chứng chẳng ở nít chưa ở vấy đề khi nhóm trai tốt cho môi nâng xùm nô lục quần sát để ta
Chắc bắp cầm vào mà. Ok, Bà, nấy cứ ok. thảo sành mục là bỏ là dương trong thư rồi ơi ơi Bà, ơi ai ơi ốc bị ơi chất tại một nào đòn. chung Bà. sum để lơ cầu này thì chắc mình thả mà nó cái để là xài dây bình thường bắp cầm má cứ chia với môi để dương trời sợ lạnh những biết một con nó nhưng sum dây rừng nhau không thì Bà. thường chúng nhân viên cái ca pi pi bay thay nhất còn là cái ca để dương trời này ta một số tu tuấn cứ chia với mình cho chất mới lại Bà. và đặc trưng cho chất nước trong mình nên thêm là cho chất rồi đặc trưng và này cho chất này cứ tập được phần và giỏi được trong bàn tam mà hiện đang hiện được một trong Bà. miễn là chất môi tiết đại biệt tia nhập trong thư mà cứ cho Bà. là cái này để cho bạn cầm bàn để lưu tiện ví dụ này bàn được là cứ khiêm chết là nào với khiêm chết mà nước khăn Bà. chia bọn cầm mà chia mà ưu tiên đó lưu tiện Bà. ví dụ ông giáo vô sẽ đám cứ Bà. chuyện đấy này tôi bày chia tha chia căn mình tuân chuộc chơi cái đó bằng mình tha chuộc chơi cái đó bằng nhà hơi nước trong này chun chỉ cả vì vô là nia tha chia chia căn để tập tam bạch bọn Bà. tôi bay chìm tuần tha chụp chế còn hỏi nó có chỉ tầm nào ca đó rồi luôn tầm nào ca Bà. là chi phần trăm rồi phải nhóm xu bản dạng nhưng cho chất ơi ti mối cứ nệ che nệ che nệ để quên nệ vô bài Bà. dây rung cứ nệ che nệ khăng nệ miên sna đầy nệ miên bờ chưa sờ đánh chế tầm nào bọc nhóm cứ nhìn trong mà nệ năng quạt năng cầm năng một là dây pháp bạch chi bạch cam bạch chi rồi tây tiết là bay tin cam bạch chi là bay nhăng người chi chung cam bạch chi thui chẳng tam như này bọc luôn cứ tận mình cứ tham gia phần bây giờ thay với cái để không thể cả bạn bạn nào Bà trầm cứ trầy. nhìn trong ba lần khăn để chơi thì họ đều rụng rụng to Bà. ban môn là gì là bài nhăn hỏi côn khăm mày chiếm sẽ Bà. cứ giữ giữ chôn khăm mày dương là bài côn riêng số thứ cả tam chấm này chấm nghìn với chân lòng chân nội chất bỏ qua đây dương chất hai chất Bà. giờ khi ông khơi nhà sống tốt giờ khi mình tha này riêng cho họ chặt tung chỉ tu tôi để khi ông tha khi ông dây cho căn là riêng cho họ có được chặt tung môi chừng nôn đại đấy Bà. cột tha mày mày bạn ôi ai na tư này tụm bèn tụm snow say tôi ở kia snow mấy bây giờ chỉ là say thơ mà lo bỏ rồi tôi là dương bỏ co lẽ khả tôi là dương thua với chi ở ti ho chỉ là say ở lo tư tụm bèn cái này lụt mà bạn bị xuống giang năm mấy là dương bằng thua đấy mình nên tại bị buộc tập sai còn bây giờ chịu cam bao giờ đấy cứ Bà. dương thua chỉ tụm bèn đó lo đầm bay ở là say về lụt ở dương thua chỉ là say đó lo đầm bay ở tụm bèn lụt mà xuống là bay chui tro tròn cam chỉ đó Bà trong trời. nè chỉ chắc khổ về sai bảo nhóm cứ nơi tận nặng đó Bà. mình mới pro tập hợp với giáo cứ trong ao nhẹ che nhẹ khăng nhẹ miêu thì ho lo đào tu chỉ thì ho chỉ xa thi là nặng đâm bây giờ hợp với giáo cam chia nặng đó Bà. nên chỉ chơi tận nặng đấy Bà. Trong bảo trời. hiểm bảo Bà. Trong trời của dân thua đời passion. bà Dân dân thua đời passion. bà cứ Bà chia được. chấm Bà. nong bảo dương mà Trong chia trong nóng. Về đại dân thua cả đời trong nóng. Dân mình dạy bảo vòng chào thì. bà Ấy. Chụp phúc rút nhóm chạy sẽ đấy. Cứ. To bị bạc chân ánh khi ông cất tha khi ông ai chui và cái cầm hôn bạn cả bà chui đó là thể chiết dưỡng bà đấy làm bài chui đó sẽ được cảnh bà thể chiết pro thể chiết dưỡng rừng mong bán bà à sai từ lớn sẽ được cảnh chiết trời ơi bà bà sân chiết sẽ được cảnh chiết nâng việc việc sau ấy hãy cứ chọn bà lo làm chúng ta chẳng dưỡng châu rung chui sừng công bán tam để dạy dưỡng một cái cầm hôn chuỗi đó sẽ cái chết chân ta dương bằng cái ca nghĩa bà đồng bay áo ở bên trên chuẩn khmer mình càng nghĩa phở bà chân cô đai vào nhóm bà nhóm cứ khai tập bị bạc cho nên cứ nhóm thấy cần đọc bài nhà hàng đại bà chân hái về để nhóm ban chuỗi chân hái nhóm nông tập tu ban sẽ lấy sọc sẹp khum nhóm ta bà nào sẽ lấy sọc lấy chất mạnh mẽ cứ lúc việc mình bây giờ lúc kiện vô ông sara bút còn bàn thì dây bằng business chấm đành đại, chi cam chấm đành đại, có bắn được tàu sập thì mình xâm lược này, chui bọ sài bật to thì mình, mấy cái ở cả tàu chấm đành đại, có bắn được tàu sập thì mình bảo, bà cô ấy chào rồng cái này mà, cái này bông phôi mà chấm nôn đại quạt Rossi, bà khi ông xả rơ từ hàng lơ tích, bà thà dương ọt bán chắc ở rồng bị bành hà nắng ngày, dương bà cất thang, ao đây chấm đành business này đã được một bài, bà và hay khi ông mấy nước khi ông thang business để sập bà mình men đại sa khoản đại khát mà một cái bà và chúng các business của bông ở trần đánh có ai slap bàn đây bà cái bông là chấm nánh bà đại sa bàn có ai slap bàn đây của cho mình và này bà dương dương nghĩa mơ mơ mà nước dương mình bà dương tha mà nước ắt miên thọ sầm bát ắt miên ấy nhâm bắn slap thấy đấy bà còn ta nhà miên ai slap ấy thì ai đại bà bà nhà miên chúng các đó là nào muốn còn đừng slap đấy bà quát lung tật bà bà quát slap đây hai phần xem xem bà hai phần sai bà quát đỏ đã hàng một bán bà lúc cái đó bà song kha mình tiếng bà mình chân tế ở sự nghiệp business vẫn cứ có bung tay chân ánh bà có slap đây bà sân chỉ dương mình che chặt cháy bà
cash flow của dương lầm hô thẳng ba cả bà lầm hô lùi cash flow này cứ chia lầm hô lùi bà ba dương lụ ban ưu tiêu ta dương lụ ban mà mơ được lại bà thái đam dương ta pram poan tế bà ba chân dương chỉ nánh pram poan bà ba dương chỉ nánh pram poan bà con ta về để dương lụ ban mà mơ nữa à tệ chôn cái song lôi dương liêm thế ok cái ắt song dương thế bà cái chụp bẹ dương mà khai sẵn nằng ba rồi có cái song chụp bẹ dương bị khai bà chạy bấm dương thấy cả tình tụng nên bật thải oh bà bà chẳng bà tệ chôn tập bay nắng mà nẹt chụp bẹ mà mơ mà nẹt chụp bẹ mà mơ dù dù tới dương ắt lôi tình bà tình tụng nên cho vô mà lộ tiền rồi chẳng bà dương chẳng bà ra tôi bay chiều cả tàu chụp nên cái đó bà cái này chụp bẹ chẳng cứ miền bay nhà bà hai dương thấy chụp nai bẹ khai bốc lực tức phường bà ba, thở tinh tâm lên chỗ bà ai đấy dương ớt lôi miên lôi mau bị na chẳng bị dương dương chụp bát thì họ xây lôi kia tiệt đây chẳng bị dương mình ban kềm tha thở xây nè na tự xây kia kia áo ớt kia mình áo anh đang dương sập này dương âm miên lôi anh đang dương sập này ok anh lại đang hay đợi khi ông tha business đặt chọn bà tôi bây giờ nó cả đã tôi chụp nên cái nói bà sân chơi cash flow làm hồ thay với ca đời chẳng cứ tha miền miền bảy hà bảy hà bà chẳng ở bên này khi ông xong chạy đồng lệch bóng phá mà tích cứ lại nâng chẳng xong với bóng phá ôn phải dắt rương cash flow của dưỡng cứ đồng hô sạch bạc phá cồng hồn bà đồng hô sạch bạc phá cồng hồn nên chỉ chấm nốt mũi nơi khăn ông chấm nốt cho trả tiết đã là khi ông nâng lực vô bẩn tạch cho thang ta cả ta ấy khá là nằm ở business dưỡng chụp chạy bà dưỡng đồng bây business dưỡng chụp chạy bán lưu tra tay business dưỡng của mọi sạch đẹp đá tì ok chẳng tế bà chẳng tế anh ấy phải tiện tông cho bác cầm phó lực nhóm vậy mà chẳng okay, tại dương thư cầm dần mấy ok bà dương ai kia chụp bếp bà này thay dương thư cầm thay ai kia chụp bếp ok bà anh ấy hay kia chỉ cầm là dương thư chỉ ông phư là dương thư bà dương thay khi mà đòi nhà anh chụp bếp tế bà anh ấy cứ dương cầm dương cứ dương thắng thưa đòi nhà anh chụp bếp tế bà anh ấy hay kia chụp bác cầm phó biết là dương ai kia chụp bếp trái là cầm phó chạy máu cứ sập sao chịu cầm sập chịu cầm là sao lôi việt mình tầm nào cả bà bà sân này dương miên lôi trái là năng viêm ấy, tại bà sân dương miên lôi khoản là phổ từ phổ máu anh dương thời kết vì bao nhiêu cash flow mình tiền một sạch bạn này bà chứ nó bay tốt mà chỉ có cam để sập tờ bán lúc ra thì cam nó bảo dương thì dương chặt thả thì mấy chụp bẹ cứ ăn miên thì từ từ tình tu tuột lại liền liền chân tới bà bảo chụp bẹ có chụp bẹ tích túi và tất bà sân thả ca chụp bẹ thở tu tuột với nhà lươn chân tới bà mọi khi này sẽ là sao bánh hà bà anh ấy sẽ cam để dương thời lại máu chân cái chụp bảo cam phong chân ca thừa chịu cam bảo dương cứ mình men từ chụp bộ tầm nào cả chỉ biết bảo dưỡng chặt chẽ đặc nông với sai xem xét tiếp bà cô dùng bây giờ đặc nông với sai chỉ yêu cắm có những ai yêu chấp bảo cầm phần để chấp bảo bổn bổn thoa bảo song như một dây đai bà trầm trầm cứ thu cầm ở trầm trầm bạn sẽ thấy chặt chẽ như cash flow lồng hồ lụi cạn nào số bốn như vậy trong cái miền chụp bẹ thế bạn là bao nhiêu tầm nào cả số bốn cho bạn là cầm dương bạn đây bạn đâu miền ca chụp bẹ chớn hay còn lo rồi tua rồi lọp vào vĩnh vì nó miền tầm nào cả bao nhiêu có bảy hai tầm nào cả bao nhiêu tôi bây chiều cả trâu chụp nhanh cái đó có vài sáu mà hai khối cái đó tầm nào ba cứ cái này miền chụp bẹ xây cái tiệm tôm cả thu người chụp cảm tam bất khi nhom nơi bên ấy khi nhom miền phẩm phật chấp bát bà đại là mình men thay chấp bát thế anh ấy chấp bát cam phớt khi ông vô mà tầm mùi thì bà bên đây chấp bát em xem xét được khi ông vậy chấp bát cam phẩm ma chấp bát mà phải bay chấp bát sầm một kêu chấp bát sầm một cả ho mà ấy nữa đó và tay dương mình lược mà vậy bên này tay dương lược vậy ta chấp bát cam phớt lại để sang trong khơi thay thì mùi cứ bay vào địa phong bà thì bay cứ việc trâu chỉ mùi nâng business đại dương cặp bông tài nâng gì mà tài tiền bà ok bà này chúng tế về chỉ chút là xa mùi sầm rắc nẹp business bà được trong sự nghiệp hàng lớn chấm bà sân chỉ à vậy để bom ôn cặp phong tại đăng hói miền nơi không đại hói cặp phong tại phơi hói bom ôn còn là sẽ đập cho họ ấy tế bà tại bờ cái lại chấm nói nam mối để khi ông vậy tới bom ôn thấy khi ông đôi chỉ khoa chấm nói ní bom ôn ai bom phơi một thái bàn bà chân nghĩa mà tha dân thưa business ấy sân bà chân business nó cứ thử chấm nâng chấm nong chấm nấu chất phao dương ba sầm khăn tim ba sầm khăn tim mũi cứ thở chấm nong chấm nấu chất phao dương bây dương thưa business nâng ai miên nì ron là phep ba đào mình bỏ bằng cháo tôi chỉ dương chụp cà lùng bạ chẳng nào cái đó ba chăng và tọt mà tiết bàn dương cật tha cả ta vậy để dương thở thơ môn kỳ ok à lực khi nhóm ưu theo lụa phần là tập hợp ba rưỡi sẽ cam ấy mùi cho ba chăng nơi lưu tiệp xá nẹ rô xi mà em miên để dương tí ba kế cơ rô đôi dương này mà chẳng bảo sân dương từ từ lụa phải lập tập hoa na môi rồi có sẻ vá cam na môi mà đôi phò kê mà dương thở cất tha
trâu thưa mấy ai phần lớn tập hol rứ sẽ bà cam hoa dương ní bà trâu bị xét chuyện kỳ bởi vì sao người ta trâu unique unique bà bà unique miên tổng mối bà bà ăn miên đạp xây nữa hay bị xét chuyện kỳ lo play chuyện kỳ đầm đồn bà chân khi nhóm dạy thật cả ta thì mỗi đẹp bông hôn trâu đang cứ trâu rứ phần lớn tập hol rứ sẽ bà cam na mối đại unique bà đại bị xét nữa lo chuyện kỳ bà chân chúng ta thì nâng sự bạc cầm và sống khánh đó hồ dương phần lớn tập hồ nâng sự bạc cầm đi bà sân này dương lụ tới đôi tập kê đôi tập ấy là tập hồ ban đôi tập kê đôi tập ấy nữa kê chẳng đánh của chẳng đánh tới kê khát của dương của khát tự ta nâng tới và ta vừa sợ dương trong tha thư bị sự nghiệp chụp chứ dương thời thư mất phần lớn tập hồ nâng sự bạc cầm nhất thời bị sai chân kỳ thử nguyên là dương muối và hai bữa to mất tiết dương lụ ai tệ được chôn nà và dương thời tha ta tệ được chôn rụng bẩn và tha quát tinh phần lớn tập hồ nông sự bà cam dương tới nó quát tập tua ban phó lọ o chiên phần lớn tập hồ đại đôi dương nó đại nét ở tây lụi quát và chân cứ ở tây chốn quát đau từ lưu phó và giáo tha bị đại quát lớn tập hồ phần lớn tập hồ nó tiếp xa mà cần ô và ta hãy đấy trong thời chưa được dùng phần lớn tập hồ họ cầm hồn nâng đòi xa dương nó dương thôi ơi để nẹt pra từ tour bán cứ lư vì nẹt đầu tiên và nên hai cứ phải là tập hồ nâng sự cả cam hồ dưỡng cứ trái tay đó là tự chuẩn lư nẹt đầu tiên và nâng cứ chụp mạch nâng đại dương trời cực đại và tôi mới tiếp khi ông dạy lư phải là tập hồ nâng từ đại nâng sự cả cam nâng từ đại việc trái miến ca ca pìa ok và biết đại dương lụ phải là tập hồ nâng từ đại tự chuẩn hơi tự chuẩn quạt từ tour bán phải giỏi lo chuyện kỳ hơi quát của trai ca miên ca ca phía đây và u đó đọc tình tụ tụ đôi kia tình tụ tụ mặc rừng khi nhóm tình vì lô bằng sắc ta lại nâng đôi kia còn ta tình vì nhạc đợt tí rồi có tình vì khi nhóm ở trong lúc này tình vì nhạc đợt tí nhạc đợt tí cái lụa chỗ khác ta lại đôi kia còn ta cái free từ lỡ ca chụp chụp warranty mà chân nắm bị chân nắm và hai bữa miên bánh hái đầu chùn bán và hay do tập ra tới mình tình yêu tham mình miên bằng hai tầng ọ nâng cứ dùng đo từ lưu ca ca pia ấy mùi rồi có bởi xe phần lợi tập hồ cosmetic nè anh do từ liếp tới vì mình hai mục hai mọt đi à nâng hai đào với đại dương đo nó đại dương đo lại kỳ và thật tình yêu quân phiếp là anh tình yêu quân phiếp chân phần lợi tập hồ xong và chạy lang với chồng nói tí mối cứ phần lợi tập hồ dương trơ ta unique mình đo ở tệ để chốn ban ở quay phần của giáo trang lưu bị nạn đầu tây rất là vợ đầu tây và tôi mà tiết dương tử đăng tha dương nơi chậm lại một tiết cái hai tha à tệ chuẩn tệ chuẩn cột đáy dương cái tha tệ chuẩn cột đáy chậm lại tí và cứ chia ca chơi rơ à tệ tệ chuẩn cột đáy dương lũ ai nè na cái mẹ tha nè na của sấp ta chia tệ chuẩn hoa dương tỷ bà sân này na chiến chia tệ chôn hoa dương dương phục vác thưa ca như mình tên căng để dương thưa nó cứ trâu chủng nại chưa ra mà dương chủng nại chưa ra dương ấp ban chưa được tệ chôn nam mũi đá chia tệ chôn cô đá hoa dương để dương trâu lụa chung quá đây chân pê để dương thưa dương mà đăng thang thở thở bạch mà chứ của tệ chôn viêm miên bay một hết dương chạy chỉ bay một hết ba thì mũi một hết thạ tiệp và tệ chôn hết thạ tiệp tí pí ở tệ chôn của phê thân nạc cả đá và tí bay ở tệ chôn của phê thân nạc của bà chân bà sân chỉ dương lũ ai ở tệ chôn thân nạc tìm ta dương thở thư cầm dạng mạch ok thư ông bơ dạng mạch bà thư ông bơ dạng mạch bà lũ ai thân nạc cả đá ta dương thở thư bãi mạch thư sự cam phiếp bà thư sự cam phiếp bãi mạch nâng này thư sự cam phiếp đại khi trong giới thật cam phó lắm đó mới ai dùl nghe dùl bà hãy thân nạc của thôi dạng mạch chẳng bật sân thì tha dương lũ lũ ở tệ chôn thạc phù phần tay dương thôi ổng phơ dương thôi căm tôi được biết ở tệ chôn thạc tiếp ở tệ chôn thạc phù kia lên mà tên dương hay tâm thái ấy tâm thái ba chẳng dương trời chưa rơi ở tệ chôn thạc để dương trong lũ ao u để họ được khi nhom dần khi nhom môn đầu bóng khi nhom ở bàn đăng pi pa nhà nó về để khi nhom bậc cao biết sinh từ bóng khi nhom cất thạc ao từ nẹt rô xí sắt ta chia tệ chôn bọc nhom à ba hồn nẹt ao nó nâng mau bậc cao bốn nâng lại khi nhom con thái miên rọp rồi cầm hôn để kê thưa đôi dương đai kê miên chủng rơi chán và toàn nó tiết khi nhom cất thai ý đại sa khi nhom khăng từ lưỡi ấy chấn khi nhom
chưa được rồi tệ chung phong nhóm ở nợ vị nhục cả của tê Bà. đại giấy về xã Trần Bà. và đôi chia Trần Đại Cô, Trần Tài Văn, Trần Hồng Kông, Singapore, Bà. Malaysia Bà. và Trần ấy xem tiết để con giấy về xã Trần hai việc xong sớm chủ môi nên khi nhóm là giấy về xã Trần sẽ làm tiết Bà. chân không ca tụm nẹ tụm nón cứ khi nhóm giấy to từ đó đấy thôi ai quạt cho chân hai phụ quạt chúng có quạt mau đó sọc mai chứ bởi quạt từ đó sẽ ba cam không muốn xem xét để khi mình chơi giấy visa chân chúng có con hai chân viên thà lục bạ chắc có ở trong này chắc còn mình rút một đôi dừng hãy bây giờ tệ chuẩn mũi giấy và to tệ tệ chuẩn một tiền nâng hai cái ca cầm nót cô đại tìm xa cô đại bọc nhóm cứ ở tệ chuẩn đai chia trong nẹ vị nhục chân cái bộ tiền và để mau vị nhục nó sống mày anh ấy cứ chạy sang anh nhóm và được nhóm sự nghiệp chân người ta là hỗ trợ dừng ở hiện tại tôi sẽ đang khai thác ở toán khỏi sự bà cảm nhận chẳng chậm lại nâng hai cứ chỉ cá chữ rư do ở tệ chân cô đã để bom ôn trời đằng tha bom ôn lũ áo nhà na kê và bởi bom ôn ắt cầm nóc tha lũ áo nhà na kê thế phơi một phơi khâu hai đây là phơi một phơi khâu hai bị xử lý nâng nâng đang qua cho cầm hai và anh đang chưa chậm lại mùi này cá chữ rư ở tệ chân cô đây và u đó là dương thơ phơi này than mùi sẽ bom lũ mà hốt mà chán đọc được lạ và phân tế bông phơ phơ đề co hàng ấy ốc đề co thế đây là tam trạm khổ nó tam ấy xua tha bông bông để co ốc miên là tập hiếm này tệ chung thân tiếp nó ta còn hiên tên bể ốc đấy mẹ này chẳng những thứ khó cô đại vật và tại bởi sân này bông bông thấy đề co hàng xóa át rồi phần tay lụ mà hộp nó tam mà chán thì ám bón ấy xua tha ở tệ chôn đại thạ tiếp con hiên trồn lại con khơi hang tùm nước con khai o lôi chớn con hiên trồn chân à ca thưa bư thưa cảm thấy nó cực khó à vâng chân chồng bạn đi mũi có bông phôn để nhẹ đại cặp phong thật thưa business nâng nhẹ đại mình toàn thưa business nâng riêng trong thưa business cô thật cất từ lời bài hát chồng nói tỉ pì tệ chôn cô đại khỏi dừng bà hãy bật to mà tiết tì tăng ok chồng nói tỉ bấy cứ tì tăng chị bọn phải sao chạy sai vào khi nhóm cả vì muốn khi nhóm bài còn muốn khi nhóm nơi thì tăng mũi đấy mình nơi phơi thúng đại áp tệ được chôn vào bã rồi bây giờ tệ được chôn máu tay trong một bức bàn họ khơi cái lại dương chặt tôn tôi chặt tôn máu cho lá tệ chôn ra cột máu họ cứ có tôi vẫn còn khấn tôi có thể thì tăng nâng cô nơi ná của bã rồi mày ba và tuột máu khi nhóm bây giờ khi nhóm riêng chơi vì bài nhà nó có những cổ đô tì tăng liền à lấy tì tăng khi ông nâng mục và liên dân ho bà nâng mục và liên dân ho lời dạ bọn đồ xì chân à tệ chung khi ông sưu rô mẹn tên phía tha tì tăng nâng nà mục và liên dân ho chân kì nẹ nà có sqoal và liên dân ho này chân bì bì liên mất chô chân bì bì liên khỏi cho lòng khơi mất đầu chân à tệ chung khi ông sưu rô bà có sưu rô sưu rô mà lại dừng hay quạt tư nà đôi tư cập phúng sông tư cập bố tư xây ná quạt tư sọc quạt móc sọc quạt vinh có chung cắt cái lại khi ông đây và chân ở tí tăng này sống khăn nè bà chẳng bố tí tăng này cứ sống khăn bền tên và tôi bị khi ông đâu tí tăng máu thua ai bị xử lý khi ông cổ làng làng lường chân tí tăng đang dừng cái hai tha dừng trời chưa rước tí tăng để trời và bị thả tí tăng trời cứ mạch cái sưu rô mà tí mùi nghe châu và ok nghe châu bà nghe châu dừng dừng thẳng nghe châu lên á và tí bì nghe khơi và à dương vậy nghe khơi muốn chưa nghe khơi và nghe khơi hai bạn dương nghe trầu và hả bây giờ dương nghe trầu hai bạn bây giờ dương trầu tới đó nghe chọt nghe trầu mà thiệt mà nghe chọt và ba chụp lan được lấy nè mẹ đấy đó phải chọt hai phải tranh mấy nghe tranh mà thiệt tranh lực hay tranh tin tăng gì quan và chân đợi ở phi vọng đợi ở phi nhóm lúc đang dẹp ấy trâu của sưu chân của sưu chọt của sưu chân anh chân tì tăng nó cứ trời nó xa cái lại nhóm nó cứ phơi chân trời hay cứ phơi từ lý ở tại chân tới đó trời mất có ai chụp làm và to của tôi nghe gọi bài nhà chân bịa thật tì tăng trời nó cứ nghe khơi nghe trâu nghe chọt nghe chân chân bông ôn trở tại kết hưởng bài hát thì tăng đi ô nè khác có thai vô tẹt luôn này mà họ gì đó cũng mọi ở thái chân luôn bà sân tiền thì tăng mình xuống của bà sẽ tập tẹt dương nó nơi phơi đường hẻm mà cho dương tôi lụa áo nhận hà kê bởi kê chi nơi phơi thúng kê khơi nơi phơi thúng mà lụa áo ta mán tẹt là nơi có ai dương thời chừng
chân bánh hà đi bánh hà thì tăng bóng ôn thở tới cất ấy mẹ tên bà bánh hà thì tăng đi cứ bà sống khăn à hai chung ca u đó ra lụa nó lại rừng stop à lại được lại dưới nó miếng rừng stop ngồi mẹ đấy bà mặt đó lại chọn lan cái phóng châu tinh người ta chọn lan nơi tận nà chọn mà tích nẹt hàng khói mà chụp play đánh nha còn ly mau rốt đây chắc là tệ chôn tờ hùa tờ hùa tờ hùa bà chúng ta nghe khơi đấy con trai mình nghe chọn chắc cái thở miên tầng tầng óc được không nhỉ nghe khơi nghe chốn nghe chót nghe chảnh thở miên buôn chẳng nói nâng ba dạp khoản là nghe khơi chùa là hàng cái ông mà còn nó được lại lương stop còn tại châu là bán ở à, chỗ lý chôn nữa nâng chó tầm số lý phá anh đang xôn này nay khi mà tình dừng hay là tệ chôn mẹ ho máu thế này tệ chôn cứ chỉ đòi mình số bãi của con màu chúng có quạt tật nông hang xua tha bừa bà cho cho nắng quạt tật hang quạt thở chi lan tùng nữ phô quạt tật mến đấy bảo nhưng đấy khỏi bà quạt mình ai tha trong nhà mà nắng quạt thở chi pass up ấy quạt chọc với lưu hang tùng nữ đừng chọc với lưu pass up không nhỉ thì thôi chọc với lưu bởi cái này nếu thôi cho vì cho vì một số bãi đường chưa đến bạn làm rồi chết đây chẳng thấy bạn nhưng sống nhưng sống mà to phiền thì phải được này tin tăng lo nhầm này lâu kiện vô bàn bắt đầu chỉ cái phần chuồn nó cứ ba chi vị chi vị ba vị xóm sọp chia sẻ đại như vậy chẳng bằng sống vô phiếp sản mạnh mình gì một bạn nhà còn chỉ cá lướt cũng lịch mình chỉ mình miết chết tân ai vô mà gọi là chỉ cá lười sao thế có bạn là sống gì cả bận hoặc nông sản công chia sẻ đại bao giờ cứ tì tăng bất chỉ mình sẽ trong khăn mình location hay trong khơi này smart tốt này lục dây lục ta để quật quay chăm sông khi mà thả sông tiến sông chấm nuôi ca sông chấm nuôi thì cho còn quật chạy thơ marketing quật chạy thu tìm xa để promote top side và quật này quật tôi cho ta cái này plug stop là cái chọn cái chọn vì nghi mưa khơi anh ấy mình kết về đường nghi xuôi chọn cái chỗ nữa sầm khăn quật mình câu đài mới quật quay chăm sông này phía cái tiền bom bom gì tu tới nhóm quy tình năng mỏ hết đấy cái số khơi quạt nhưng xong bây giờ quân quy trăm xong cái khi mà thả xong tiền mà xong xong cho nó ổn thỏa mới có quân tra ca kết cu về đường location tì tặng một quạt đấy để cho tổng rộng dương chia chiêu cầm chẳng chẳng số tham mình rồi ấy là dương mình kết này về đường tì tặng ở mỏ chặt đấy và đấy quy chẳng rồi xa pi về lý bảo dương về cho đòi tì một chọc ấy bắt cho mình sầm mua môi sầm khánh để từ xu lục chỉ trong cái đó bắt chước món này công ty USRV Group chỉ công ty đã biến tầm nào cả những sản phẩm bay bay lấp bay không cho nó mà tệ tệ chốn chỉ phải xét cứ không cho nó để ví dụ để những bị sai chấn cái đăng lưu tràn ha là chấn Paul để cái bán đăng lưu tràn hay cứ bình chấn có nhâm xâm xua thành trẻ ta lô kiện ví dụ này cho ra một ban thư cam như mạnh ban thư sản phẩm mà phe promote shop sai tiếp sai như mấy ban kí score giang từ lâm từ lấy không cho nó តែតែជួនបច្ចុប្បន្នសូមសួរកន្លែងហ្នឹងបាទសូមអរគុណសម្រាប់សំណួរនេះបាទតាមពិតដូចខ្ញុំជំរាបពីខាងដើមអញ្ចឹងខ្ញុំមានប្រពលចំណុចដែលត្រូវជំរាបជូនឥឡូវហ្នឹងយើងទៅតែបានដល់ចំណុចទី4ទេបាទអតិបៃហ្នឹងបាទបានដល់ចំណុចទី3ទេបាទគឺជ្រើសរើសទីតាំងឲ្យត្រូវបាទបាទអញ្ចឹងយើងនៅសល់ចំណុចទី4ចំណុចទី5ចំណុចទី6និងចំណុចទី7ប៉ុន្តែដោយសារដោយលោកបន្ទ miền bờ sạt chẳng được xa pê vô địa dương khlấy bà chẳng thế vì ở đồng nai phật tại sông khâm tha cả lực rối khi ông đừng lướt vô chầm mạch nó to tiệt ok bà từ chợ sập đã cào to tập tiệt bà nữa nè chẳng thế ở thiên vật dương ngày nắng dương vậy mà đo chầm mạch thì bay thế cứ tì tàng trời ok tì tàng trời bà tì tàng trời chẳng đời xa pê vô địa chẳng khi ông xong bản chóc nơi ca đại bằng hai phật nhóm dạ tông nâng cắt ta để thôi ở business chụp chế trong phần đại sân miền là cả dương nâng để chế cái nơi sập đặt cao tiền tới sầm rạp lại to mà sầm nua lục bản sạ mảnh bà cứ nhom ban ăn vọt bà ban ăn vọt từ tam cắt ta để nhom ban dậy hàng lừa nâng hơi bà bắt từ sau chết đấy bắt nhom cứ tìm mũi cứ khi nhom phơi phần là tập hồ nâng sự và cắm khâu bị kỳ ok và khi nhom vậy tập này khang USRV business international business consultancy để đo sự và cắm từ lưới cả trong chỉ cầm hôn và cả hôn thôi chỉ cái này và khi nhom lượng do tập mũi này mà gì cho và đại sao chỉ business để khi nhom bắt cái một đầu ống kế hay để khi nhom bán ăn một đợt đo trang những kỳ và chẳng sự và cắm khâu khi nhom cứ
đó bậc xa dụ bó từ lưu ca chồng chí bao cầm hôn bằng cách cầm hôn thay Bà. chặt tông sao xong anh nhà bạn em xem xem Bà. là thưa rằng mấy ở business nó sờ từ tám cho bắp mấy bên trên là cầm chỉ dừng Bà. bà chân à phải để khi ông miền cứ khi ông chơi với sao chân Bà. chồng nên có khi ông cứ chồng nên khả năng sờ tiền Bà. chẳng thế ở tại được chôn về để quạt mà rồi khi ông cứ khi ông đo sẽ và rất xa dụ bó đòi tự chỉ phải xả chân lại mà đâu Bà. đòi mình chọn cắt để bỏ phải Bà. chứ giấy to tơ to máu cứ viết xi chùm rơi tay mà đòn Bà. ba xi Bà. chùm rơi tay mà đòn Bà. ba nếu hai chi phần lập tập hồ sẽ và cắm đại khi nhóm đó ao tại chỗ đại khi nhóm miền thì mỗi cứ khi nhóm bật xa vô bó đòi mình vô sẽ và đòi mình vô cầm rái Bà. không bị mê thử bí kỳ Bà. kịch màu Ok. đại khi nhóm đó lại quát cứ lưu bị nợ tới cứ bật xa đòi mình vô cầm rái Bà. tí bí khi nhóm ai prai bị xa chân đại giới đại Bà. rách tới quát Bà. ba tí bấy về là miền là tệ chôn đại quát trong chôn đăng bị bành hà quân bành hà ấy cả đời Bà. dương miền viện bóng bạc quận Bà. về đại dương từ thua bạn tệ chôn thứ mấy dương chơi quát mau office dương dương trend quát tha này anh bài khó si business nó sọc máy này anh thử bong quân ấy cái lá này anh Bà. thử thua dòng mặt dòng má Bà. đồng bấy support cho mỗi càng nghiệp học nhom Bà. và chẳng miền ở tại chỗ khác còn thà cả vì muốn còn ở cái và cả quân ở còn còn mình đăng tham bằng quân ấy là đang đăng tham mặt khái Bà. cái do ai cho sao còn sẽ nhớ bằng thứ còn chưa lấy Bà. đó là p mà đo chứ không nhớ nhưng Bà. đo là còn chạy từ cả trend còn vô thấy còn họ sẽ business ta vẫn còn thằng bằng quân chơi Bà. chẳng anh ấy hay đặt không có đó lười bị kỳ Bà. hai bật to mất tiết dương bật to rất xa dù bỏ lại quát chỉ bật to Bà. bật to vì quát tinh sẽ bài nhưng hay Bà. dương nơi bắt đầu ca bật xa dù bỏ lại quát tiết đảm Ok. bây chia viên này hai này thấy Bà. về đã miền ô đi tới nâng miền bài nhà Bà. vì này tràn Bà. nên hai đại khi ông tham là tập hồ sẽ bà cắm đại lưu bị kế hai bắt đầu là cả cả biển Bà. Bà. và nơi chia chia sẽ đánh cứ bọc nhầm Bà. và to mà tiết khi ông nhảy bị ca cổng nó cô đại tìm Bà. xa cô đại mà dừng Bà. chẳng tìm sao cô đại sự nghiệp học nhóm cứ nhóm cầm nọc được nhóm sự nghiệp mà chẳng cứ ở tự chúng nhẹ ví dụ mà bị cài tế chân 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 thêm đòn Bà. Bà. và nếu chỉ ca cầm nọc cô đại học nhóm Bà. chẳng khi nhóm hiểu trong ông bư cam bộ cực lực nhóm thở thư dân mất dân má thở Bà. thư mất đầm bay support cho mùi nâng Bà. đầm bay thư mất ở trái chất ở tự chúng học nhóm Bà. Bà. và bộ cực lực nhóm thử rô nẹ nát đại quạt chạy chồng nên hãy còn Bà. thay mình chạy phía xa chân một tiền Ô bà. và Bà. Bà. nếu hai cứ ở vậy được nhưng phát đo lại quạt Bà. chẳng biết là quạt máu cứ sửa mạnh tên Rồi và to mất khi nhầm vậy tỷ bảy Bà. tỷ bảy cứ tỷ tặng Bà. tỷ tặng được khi nhầm trường nghiệp mà chẳng mốc của liên như thọ Đúng rồi bà nẹ nát máu có ro cứ sửa hay bỏ cái thế quạt quạt chúng ta nẹ khác quạt tâm máu đau sổ không ai nhưng quạt Bà. Oscar là này vậy Bà. còn tay của liên như thọ quạt Oscar Đúng rồi nói hay việc chưa lại được cả quay phòng nó tỷ bà tặng trời Đúng bà rồi chẳng chẳng mất tỷ mui tỷ pi tỷ bảy khi nhầm vậy được không à về ní Bà. hay nâng bộ group nâng bọn sao chạy sai được khi nhầm Bà. miền chân chấm mắt cao tiết sẽ không tha cam thì cao khi ông đang dạy và to tiết Bà. bà Nè, ở cô nè, lúc kiện dụ ông Sra Vũ thì bạn bỏ xe, bỏ cái máy, bạn ấy chạy khi ông trao vào rộng cho nó muối. Khi ông cứ thật tu tu vào những bài chỉ miền này, nệ vị dụ tôn chân con mơ trả lại. Ông chẳng đòi xa ra lúc nè, chỉ côn khám ái, bạn bạn chạy phía xa chân, bạn lúc hay ở đâu xì, thui bạn ấy chạy cao miền, bạn đòi xa pra phía xa chân, chứ muốn nệ vị dụ chân đầu tiên. Nè, khi ông xong, nè lực tư chất ở lúc nè, Sra Vũ. Này ông tiêu nêu chi bị sai trên ở kia một pro pra seva cầm và cá bồn đá mà lúc mà mặt dạng khay mới bà chấp ô này chia vay đại dương mình bạn truyền tục chỉ môn bà hai giờ khi ông cô mình đăng tha ở tại chốn quạt nâng cặp phong tại mơ chia nẹt đại chơi chuẩn chuyện trận này vận tải khi ông đăng tha nẹt đại quạt ro tập tu tiến bà quạt ai chia nẹt business đại chỉ còn trái chân bà đại quạt ai vậy với sai chân van lỏ bà khi ông bà bà chẳng bà bà chẳng thế quạt agile bên đằng bàn thấy dương đằng đằng không ca đài giấy dương đằng miên chia ở vài mũi và to tiếp lại dương đằng giấy này bị cào tiếp bằng ok bà nè à cô nè nè bọn con phải chia pro mai chỉ chia group trong cái ngày này dương cam thì cầm đất chi cam và dương hay dương để chơi khi nào bị cái ta tầm khăn để phụ ở chi cam chống chế ở vậy để lưu cái này dụ ôm sara bán bỏ sara dạng bọc bài khi ông kết thành đăng ban chưa chấm đăng và phía xa
ពុទ្ធសាសនារបស់យើងថានឹងបានជាធម្មទានដ៏សំខាន់សម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងដើម្បីយកជាចំណេះដឹងពិចារណាក្នុងការបង្កើតជាអាជីវកម្មនៅរកស៊ីទទួលទានលើទឹកដីពលរាជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងក៏ដូចជាធ្វើនៃពាណិជ្ជកម្មនៅក្នុងតំបន់អីតំបន់អាស៊ានរបស់យើងក៏សង្ឃឹមថាយើងមានជាតំបន់សេដ្ឋកិច្ចរួមដែរតែខ្ញុំគិតថាកម្មវិធីរបស់យើងគឺជាការចូលរួមចំណែកផ្ដល់ចំណេះដឹងសម្រាប់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងដែលបានជាចំណេះដឹងក្នុងការធ្វើជាអាជីវកម្មជាតួអង្គសំខាន់ក្នុងការដែលជួយឲ្យមានកម្លាំងផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចបាទអញ្ចឹងការពិភាក្សារបស់យើងនៅពេលនេះគឺសូមបញ្ចប់តែប៉ុណ្្នឹងសូមគោរពលា